Kung ano yung kukunin niya. Tan, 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 tan. Dali! Kuha! Kuha! Bilis! Laro! Psst! Ang dami na laro. Bilis! Oo! Bigay mama, dali. Wow! Galing! Ay! Ay, bukaw! Ano pa? Ano pa? Dali! Kuha pa! Kuha! Kuha! Kuha, huwag ka ganyan. Kuha! Bigay mama, dali. Bigay mama. Bigay. Kuha! Bilis! Huwag ka epal. Kuha! Kuha! Bilis! Ayun! Ay, hindi niya makuha yung ballpen. Go! Sulat, sulat. Wow! Galing! Galing! Halika, isa pa, isa pa. Isa pa. Ayun na, dali, go! Sulat, go! Lapit mo yung iba. Jean. Yun o. Go! Bakit Kuha, dalawa? kuha. Bigay mo sa mama, dali. Bigay mama. Bigay mama. Bigay, oh, bigay. Bigay mama. Kuha. Bigay. Libra. Galing ah. Bigay, bigay sa akin, bigay, bigay. Bigay. Dun. Oh, ang galing na, baby. Yay! Buti mo na, hindi kinuha yung bulaklak. Alam ko yun. Buti na lang, papel.